Шамил Киевалде ин. Дида макьилъ кидаго КагӀба буго бихьулеб, бегьиларищ гьижраялъ гьениб сапар бухьине? Халкъияб кечӀалдаса. Имамасул кӀудияв вас ГъазимухӀаммадги гьесул тилмачги 1868-абилеб соналъул июлалда Киевалде рачӀана. Шамилги гьесул хъизан-агьлуги рещтӀине гьез тӀаса бищана гьадил рохьалъ жаниб бачараб, 22 рукъги кӀудияб азбарги бугеб кӀитӀалаяб мина. Киевалъул губернаторас амру гьабуна хехго гьеб мина къачӀазе байбихьеян. 1868-абилеб соналъул 25-абилеб ноябралда имамас Калугаялъе къо-лъикӀ гьабуна. Калугаялъул гӀадамаз гӀемерал сайигъаталги кьун, хӀурматалда тӀовитӀана гьев. Сапаралъ вахъиналде Шамил шагьаралъул рагӀалда бугеб жидерго 17 чи вукъараб хабалалъе щвезе ана. Щивав хварасул цӀарги рехсон, имамас гьениб дугӀа гьабуна. Шамилил хъизанги лъималги, хъулухъалъе ругел гӀадамалги малъун, Киевалде 16 чи гочунев вукӀана. Россиялъул маххул нухазул министрасул амруялдалъун Шамилги гьесул агьлу-хъизанги рекӀине хасаб поезд, эшелон бихьизабуна. Курск шагьаралде Шамилил поезд щвараб мехалъ, гьесда дандчӀвазе вачӀана Россиялъул пачалихъияб советалъул член, фельдмаршал гиназ Барятинский. Гьес имамасда гьарана, жидехъе гьоболлъухъ вилълъаян. Курскиялдасан 85 километралъ рикӀкӀад бугеб Марьино абулеб бакӀалде пайтоназдаги рекӀун ана гьел. Рагъул хъулухъаздасан гӀодовги чӀун, хӀалхьиялда вугев Барятинскияс гӀумру гьабулеб букӀана гьениб. Калугаялда вукӀаго, имамасе бажарараб кумек гьабулеб букӀана гиназас. Шамил Калугаялдаса унаго, гьев нухда регӀизе шагьаралъул рагӀалде бахъун букӀана гӀемераб халкъ. Вахъун чӀун гӀадамазул кверал росулаго, имам свакан гӀодов чӀана. Шамилица къандавлъуялда тӀадеги лъун, гӀебеде битӀараб квер босулеб букӀана халкъалъ. Жиндие гӀурусаз гьабураб адабалъ хӀайранлъизавурав гьес абуна: «Дир черхалда къуват букӀаго, гъазават гьабизеги, херлъун загӀиплъараб къоялъ гьадин хӀурмат гьабизеги гӀурусал кьурав Аллагьасе рецц буго», – ян. Имамасул гьеб калам рагӀидал, Сугъралъа ГӀабдурахӀман-хӀажияс абун буго: «Имам Аллагьасе гьабураб гьеб шукру 25 соналъ гьес гьабураб гъазаваталда бащалъана». Барятинскияс имам кӀодо гьавун, гӀемерал гӀадамалги ахӀун, бечедаб сурпа тӀибитӀун букӀана. Киназго Шамил веццарал рагӀаби абулел рукӀана. Киевалде гочине кумек гьабуралъухъ Шамилица гьесие баркала кьуна ва жиндирго таманчаги какилъ тӀамулеб жоги сайигъат гьабуна. Имамас абуна: «Нижер магӀарухъ гьоболасе чу, буртина яги ярагъ сайигъат гьабулеб гӀадат буго. Дица дуе дирго таманча сайигъат гьабулеб буго. Нилъ тушбабилъун рукӀарал къоязда дица гьабги речӀчӀун мун чӀвазеги бегьулаан, гьалъ дур би гӀодобе тӀезе къотӀи букӀун гьечӀо. Биччанте гьалъ гьанжеялдаса нахъе лъилго би гӀодобе тӀечӀого букӀине. Гьаб какилчӀоги дица дуе сайигъат гьабулеб буго, дудаги мун гӀадиназдаги лъан букӀине дица исламалъул байрахъ жеги борхухъе букӀин». Имамасул сайигъатаз Барятинскиясе кӀудияб асар гьабуна. Шамилил хъизан-лъималазе хири-хириял сайигъаталги кьун, кӀудияб адабалда нухар регӀана гьес хӀурматияв гьобол. ЦӀи гьабураб маххул нухдасан тӀоцебе Киевалде бачӀараб поезд Шамилил букӀана. Имам жиндир шагьаралде вачӀунев вугилан рагӀун, гьев вихьизе гӀащикъал гӀадамал вокзалги сверухъ бугеб майданги цӀунун букӀана. Шамил вагоналъул нуцӀихъан къватӀиве ваккаравго, хъатил хъуй бахъана. ГӀемерисез гьесул хӀурмат гьабун, тӀасаги рахъун, тӀагърал эхеде рехулел рукӀана. ХъахӀмугжузул херал татараз аскӀореги ун, Шамилида къвалал рана. Халкъалъул гурулъа къватӀивеги лъугьун, цо кьурарал михъазул чи имамасда аскӀове вачӀана. «ВорчӀами, Шамил!» – ан абун, кверги бачун, гьес имамасда лъабцӀул убач гьабуна. Гьев вукӀана Кавказалъул рагъда асирлъудеги ккун, магӀарул росулъ чанго сон барав украинав Явдох Калюжный. Гьесда лъикӀго магӀарул мацӀ лъалаан. Вокзалалдасан имамги гьесда цадахъ ругелги рекӀине лъаб-лъаб чу барал пайтонал хӀадурун рукӀана. Имамасул пайтон бачунев чиясда тӀад Кавказалъул чухъа ретӀинабун букӀана. Киназго абулеб букӀана, херлъун вугониги, имамасул чорхолъ гӀолохъанчиясул гӀадаб къартги къуватги бихьулилан. Шамил вихьизе къватӀазде бахараб халкъалъул гӀемерлъиялъ чуяз хӀалица бахъулеб букӀана цебехун нух. Машгьурав багьадурасул хӀурмат гьабун, ижараялъе босараб минаялде щвезегӀан гьев нуха регӀизе ана Киевалъул губернаторги цогидал бакӀалъулал хӀакимзабиги. Минаялъул кӀалтӀе щведал, шагьаралъул бетӀерас, кверги бачун, Шамилихъе минаялъул кӀулал кьуна ва гьениб гӀумру талихӀаб букӀагиян гьарарахьи гьабуна. Гьесие баркалаги кьун, Шамилица абуна, Киевалъул гӀадамазул гӀайиб-гъвел тӀаде кколеб жо жинца гьабизе гьечӀилан. Гьебмехалъ, украиназул гӀадаталда рекъон, гьесда данде ячӀана гургинаб чедги гьитӀинаб суркӀиниб цӀамги цебе ккурай украинай. Гьелъ гӀодобе бетӀерги къулун имамасда абуна: «ЛъикӀ щварав, хӀурматияв гьобол», – ян. Шамилица тилмачасда гьикъана жинца щиб гьабизе кколебилан. Гьес имамасда бицана гьеб жидерго некӀсияб гӀадаталъул магӀна. Имам гьимана ва «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абун, цо гьитӀинаб чадил кесек цӀамудаги ччун кӀалдиб лъуна. «Машаллагь, машаллагь», – ан абуна гьес. Кавудахъ азбаралъуве лъугьунаго, Шамил лъалхъана ва, цере квералги ккун, дугӀа гьабуна. Гьалбал нахъе аралго, имамас жиндирго хъизан-агьлуялъул бихьиналги тӀаде рачӀарал татаралги жамагӀат гьабун, как базе рачӀана. Шамилихъе гӀемер рачӀунаан Украиналъулги Россиялъулги шагьараздаса гӀадамал. ГъазимухӀаммадги тилмачги цадахъ вачун чодаги рекӀун, Шамил Киевалда сверухъ ругел бакӀазде тирас сверизе унаан. Имамасе бищунго бокьулаан Клов кӀкӀалахъе щвезе. Гьенир ругел гӀисинал лъаразги, иццазги, хъитӀазги кӀудияв асирасда Дагъистан ракӀалде щвезабулеб букӀана. Цо къоялъ гьитӀинав вас МухӀаммад Камилги цадахъ вачун, тирас сверизе арав Шамилида кӀкӀалахъ цебе ицц букӀараб бакӀалда лъугьараб хӀучӀел батана. Гьес гурун, гъуждулгун ицц къачӀана. Гьелдаса нахъе Киевалда имамасул иццул цӀар тӀибитӀун ана ва гьенире лъим гьекъезе рачӀуна гӀемерал гӀадамал. Цо нухалъ Шамилида бицана Украиналъул машгьурав шагӀир Тарас Шевченкоца «Кавказ» абураб поэма хъван бугилан. Имамасул тӀалабалда рекъон, гьесул тилмачас поэма магӀарул мацӀалде буссинабуна. КӀудияб гъираялда гӀенеккана имам гьелъухъ. Гьоркьо-гьоркьоб гьес «Машаллагь, машаллагь» ян абулеб букӀана ва цо-цо бакӀал кӀицӀул-лъабцӀул цӀализарулел рукӀана. Имамасе рекӀее гӀуна гьадинал мухъал: Нуж рагъила, бергьина, Аллагьас квербакъила, ритӀухъаб къеркьеялъул къисмат лъикӀаб букӀина. ГӀумруялъ рагъда вукӀун гурони, дуца дуниялалъул рахӀатго босичӀилан цояс абидал, Шамилица жаваб гьабуна: Дун кидаго хӀулидал бусада гурони кьижизеги кьижичӀо. ГьоцӀо нахгун гурони кваназеги кваначӀо. Ва яс гӀаданалда аскӀов гурони вегизеги вегичӀо, – ян. Вагъулаго гӀумру арав дуда гьеб кин хӀалкӀварабилан гьикъидал, имамас гьадинан жаваб кьуна: ЦӀакъго свакан макьица хӀал гьабидал гурони, дун вегулев вукӀинчӀо. Гьединлъидал къаданиб гамачӀги лъун, чӀарбида веганиги, хӀулидал бусада вугилан кколеб букӀана. ЦӀакъго вакъараб мехалъ гурони, дун кваналевги вукӀинчӀо. Гьединлъидал щибаб квенги гьоцӀогун цадахъ кунеб гӀадин букӀана. ЦӀакъго урхъидал гурони, чӀужуялда аскӀоеги унароан, гьединлъидал щибаб нухалъ дие гьей яс гӀадан гӀадин йикӀунаан. Дуниялалдаго машгьурав багьадурасухъе гьоболлъухъ Киевалдасан гӀемерал хӀакимзаби рачӀунаан. Цо къоялъ насранияб диналъул Европаялдаго бищун некӀсияблъун кколеб Киево-Печорская монастыралъул кӀудияв кашишас имам гьоболлъухъ ахӀана. Имамас тилмачасда абуна, жиндие гьаб лавраялъул тарих бицеян. Насраниязул гӀидалъул къоялъ Европаялдаго машгьураб монастырасул БутӀруз хӀурматияб къагӀидаялъ къабул гьавуна Шамил. Кашишзабаз хӀурматияв гьоболасда рихьизаруна жидерго некӀсиял килисаби. Дуниялалъул ургъел гьабуларел гӀадамал жанир чӀолел нохъалги ва чӀахӀиял цӀурмалги. Бищунго борхатабсидул тӀогьиве валагьулаго гӀодобе бортиледухъ имамас тӀагъур кквезе ккана. «Гьадаб сидул тӀогьиве вахъарав чиясдани добаса Макка-Мадинаги бихьила», – ян махсаро гьабуна Шамилица. Абулеб буго, имамасги кӀудияв кашишасги кверал рачун ругин рагӀидал, Киевалъул бусурбанал татаразулги украиназулги гьоркьоблъи лъикӀлъанилан. Киевалде щведалги Шамилица чанцӀулго къасд гьабуна пачаясухъа хӀежалде ине изну щвезе. Пачаясе имам бусурбабазул ракьалде виччазе бокьун букӀинчӀо. Турциялдаги ва цогидал бусурбабазул улкабаздаги гӀемер рукӀана Шамил асирлъуде ккун хадуса Кавказалдаса гочарал гӀурусаздехун рокьукълъи бугел мугьажирал. Гьелги цолъизарун, Шамилица цӀидасан жидедаго данде рагъ гьабилилан хӀинкъун вукӀана пача. Пачаяс Шамилие Киевалда кӀудияб ракь сайгъат гьабуна. Гьеб хабар лъарабго имамас абуна: «Гьес дие лъил ракь кьолеб бугеб? Къиямасеб къоялъ гьеб ракьул бетӀергьабазе дица щиб жаваб кьелеб?» – абун ва гьелдаса инкар гьабуна. Черхалъул сахлъиги къо анагӀан загӀиплъулеб букӀиндал, имамас нахъеги Кавказалда тарав сардарасухъе кагъат хъвана, хӀежалде ине кумек гьабеян. Рагъул министр Милютиница ва къватӀисел ишазул министр Горчаковас гьесул рахъ ккведал, пача разилъана Шамил хӀежалде виччазе. Пачаясул хӀукуматалъ имамасе хӀежалде ине лъагӀалил болжал бугеб паспорт кьуна. Шамилие бокьун букӀана цо лахӀзаталъниги жиндаса ватӀалъуларев ГъазимухӀаммад цадахъ вачине. ЦӀикӀкӀарал васал ГъазимухӀаммадги МухӀаммадшафигӀги Россиялда гъоркьлъалие тани, ине бегьилилан абураб кагъат бачӀана 1879-абилеб соналъул 18-абилеб марталда. Гьеб рохалил хабар лъайдал, имамас тӀоцебе щукруялъул как бана. Гьеб къоялъ Шамилица рокъосезда амру гьабуна гӀемераб садакъа бикьеян. Гьелдаса нахъе сапаралде рахъине хӀадурлъулаго кӀиго моцӀгӀанасе заман ана. Цинги 11-абилеб маялда Киевалъул хӀакимзабиги диниял церехъабиги имамасухъе ракӀарана, нух битӀиялъе рагӀиги абун, гьалбал нахъе индал, гьесул рокъор бусурбаби хутӀана. Имамас гьеб сордоялъ кӀудияб мавлид гьабуна. Цинги киналго данделъараз 70 000 нухалъ зикру бачана. Гьеб сордоялъ рогьинегӀан Шамилил минаялъур чирахъал свинчӀо. Шамил имам Гъуниб магӀарде араб мехалъ, Жамалудин устар ТӀелекь вукӀана. Цинги имам Петербургалде вачун индал, Жамалудин Шамилил хъизан-лъималазухъе ваккизе Темирхан-Шураве вачӀана. Гьелдаса хадув пачаясул хӀукуматалъ устарасе тӀаса Гъазданущиб гӀумру гьабизе изну кьуна. Жамалудин устарас пачаясул чукъузухъе кагътал хъвана, жиндие Турциялде гочине изну кьеян. 1861-абилеб соналъ генерал Чавчавадзел кумекалдалъун пачаясул хӀукуматалъ шайих Жамалудин хъизангун цадахъ Турциялде виччана. Турказ гьев мубарак кӀудияб хӀурматалда къабул гьавуна. Стамбулалда щуго сонги бан, 1866-абилеб соналъ Жамалудин устар къадаралде щвана ва гьенив вукъана. Итни къоялъ рогьалил какги бан, гьакидаги рекӀун, Днепр гӀурул рагӀалде ана кӀудияв имам. Киналго сверухъ ругел къватӀал цӀун рукӀана гьев нухда регӀизе рачӀарал гӀадамаз. Гама чӀулеб бакӀалдеги гӀемераб халкъ бакӀарун батана. Гьез кӀудияб гъираялда имамасул къайи гамиде баччулеб букӀана. Шамил гамиде вахингун, аза-азар чияс нух битӀайгилан квер хьвагӀулеб букӀана. Кваранаб кверги борхун, имамас гьезие баркала загьир гьабуна. 1869-абилеб соналъул 12-абилеб маялъ Шамил Киевалдаса Одессаялде унеб гамида рекӀана. Имамасда цадахъ гьесул руччаби, лъималги хъулухъалъе ругел малъун, кинавниги 12 чи вукӀана.